Igreja Katólika haksolok hodi haree realidade ne'ebé Maromak haraik ona ba sarani Timor-Leste, hodi hili Dom Virgílio do Carmo da Silva sai kardeál primeiru iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi administradór Parókia Katedrál, Padre Leandro Maria Alves, ba STL bainhira remata prezide misa iha Katedrál domingu ne'e. Ita haksolok, ita haree realidade ida-ne'e hanesan bensaun ka grasa ida ne'ebé mak Maromak haraik mai ita liuhusi Igreja Universál. Ne'e duni Amu Papa foti husi ita atu halo Amu Papa besik liután mai ita liuhusi ita-nia kardeál. Ne'e duni ita parabéns, ita fó parabéns igreja hotu-hotu, nune'e Timor laran tomak prepara, haksolok atu mós simu ita-nia kardeál, bele kardeál primeiru iha Timor nian ne'e. Tan ne'e mak ne'e grasa boot ida ba ita igreja Timor nian. Ne'e duni la iha tan buat seluk, buat ne'ebé ita iha ne'e mak agradese ba Nai Maromak, i hahi'i Nai Maromak, hanesan ita-nia feto hahi'i, ba grasa sira ne'ebé mak simu, ha'u hanoin igreja mós ba ida-ne'e, sentimentu mak ne'e, agradese ba Nai Maromak. Sin, iha dia 5. Ba sarani sira, bainhira ita-nia kardeál, primeiru kardeál to'o iha Dili, to'o iha Timor, atu liuliu hotu-hotu partisipa. Partisipa, ita simu tanba ida-ne'e hahi'i, haksolok ida-ne'e ita tenke hatudu sai, liuhusi hatudu iha ita-nia hahalok. Ne'e duni partisipasaun másimu husi ita-nia sarani sira, husi ema hotu-hotu, ba simu ita-nia kardeál, akompaña ita-nia kardeál, ida-ne'e hatudu ita-nia ema ida hatene agradese ba Maromak, ba grasa ne'ebé mak Maromak fó. Iha biban ne'e padre mós husu ba sarani sira atu bele partisipa másimu hodi simu kardeál primeiru Timor-Leste nian. Padre hatutan naran sei la iha mudansa, maibé aumenta de'it mak kardeál. Antes ne'e Dom Virgílio do Carmo da Silva, maibé aumenta Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva. Emerenciana Pinto, STL News.